دائما معكم مع باكو ديزاين ستاجير مرحبا بسي برادا مرحبا سي برادا كون صافا الله يطول عمرك لاباس عليك الله يسلمك كنشوفوك جوج مرات في العام انا بعدا شخصيا كنشوفك جوج مرات في العام والله كنت وحشوكم كنشوفك في افريل وفي سبتمبر جادور ليكيب جادور شادا اف ام تبارك الله عليكم الله يحفظك حتى حنا كنحبوك بزاف الوغ شرح ليا سي بلو اغريابل في عين دياب Eh oui, c'est plus agréable parce que ça s'adresse à une population agréable, des jeunes qui sont en phase de, disons, de booster leur carrière, de passer à une autre étape de leur vie. Et pour ça, on les accueille dans un... هذا كتسميوه نتوما بوست باكالوريا بوست باك ولا شنو هو Alors, هذا ملتقى الطالب هذا واش هذا ولد ملتقى الطالب الكبير هذا ولده حفيدو مختص les licences et masters particulièrement. Aujourd'hui, beaucoup de jeunes qui ont eu des diplômes de techniciens, qui ont travaillé 2 ans, 3 ans, voire plus, ont envie de passer à une autre étape de leur vie, faire valoir leurs acquis expérientiels, et donc passer, booster leur carrière. Voilà. حنا دابا في الى ايديسيون هذه ديال ملتقى الطالب اللي هنا 18e. تبارك الله تبارك الله راه ماشي جرى عمر راه تقريبا قد ديزاين ستاجير تقريبا هنا كبر منا شويه اكزاكتومون كاين كومبيان ديكسبوزون ولا كومبيان ايكول كاينه عندكم اليوم هنا Une centaine. دونك ملي كل عام سي لي ميم ولا كيتزادوا كل مره كيزادوا وحدين جداد واش كاينين شي وحدين من الانترناسيونال من لافريك من دوطخ بيي عرب ولا شي حاجه ولا 70% ديال les exposants sont les mêmes dans la mesure où ils se soucient, ils se sont spécialisés dans la formation continue, par exemple des jeunes en cours de développement de carrière. Et 30%, ils changent chaque année. C'est des établissements étrangers, internationaux, français, russes et autres, chinois. Et aujourd'hui, les partenaires qui me suivent معاكم facilement Alhamdoulilah. Depuis 18 ans. Le sérieux, ça paye. Ouais. Le sérieux, il n'y a que ça. Ouais. Nous fournissons un travail, comment je veux dire, de terrain, en connaissance de cause. Nous mettons en contact avec les jeunes chaque année. Chaque année, nous essayons de savoir quelles sont leurs attentes. Et nous essayons de répondre au mieux à leurs attentes. والامبليكاسيون اللي هضرنا على الامبليكاسيون ديال وزاره التربيه الوطنيه والتعليم العالي فاش كتكون معكم؟ Ça dépend. Par exemple, au niveau du forum de l'étudiant d'avril, il nous accompagne complètement, que ce soit dans les thématiques, que ce soit dans les conférences. Donc, il nous envoie beaucoup de conférenciers sur des thèmes qui concernent l'Exat, l'orientation des jeunes liquidés aux Zolbac. Et financièrement, parce que je sais que c'est lourd. Là, financièrement, non. Surtout le forum d'avril. C'est une PME qui s'autogère, qui n'a aucun financement extérieur. Ouais, moi je trouve que l'idée est magnifique. Elle a 18 ans déjà. Surtout les étudiants du Maroc, c'est qu'ils se sont diversifiés. Il y a plusieurs forums par cible d'étudiants. كل طالب داكشي تيقلب عليه واش بغى عنده الباك غادي يمشي لواحد الفوروم عنده بغى يدير الماستر يمشي لواحد الفوروم تيقرب يقرا الانترناسيونال يمشي لواحد الفوروم كاع واحد لو فوروم ديال لافريك اي سا سي انتريسون يعني دابا ليتيديون ديال دابا ماشي بحال زمان دابا il a la chance d'aller rencontrer les écoles sur place dans un endroit précis كيمشيو داكشي قبل خصك تمشي تسافر باش تمشي تشوف المدرسه وتقراو ولا مدرسه اكزاكتومون تو تالور جبدنا واحد القضيه مع عمي ديال العصا اللي كانت شحال هذه مع الاساسيده دابا ما بقاتش هذيك لا بيداغوجي تبدلات والوقت تبدلات ومع لاغيفه ديال السمارت فون ولا داكشي واش عشتي هذا الشيء بالراده انت منين ياك ليت العصا خويا والله يوم تحملت كاع والله تحملت 2 تحميلات عاقل عليهم بحال البارح جوج اللي عقلتي عليهم فلقه ديال اش هذا وي فلقه مع من هذو الاساسيده ديال اش هذا والله يرحمهم الله يسمح لهم الله يسمح لهم والله العظيم بصح ولكن سيتي داكتواليتي سيتي سا زعما اذا عمت هانت لا هو زمان فاش كنا كنقراو حنا ما كانوش لي سال دو سبور بزاف ما كانش الكروس فيت تما كانوا كيتريونا فينا لا هما كروس فيت العظيم قنانب والتعلاق وداكشي كيتريني بك تقول انا الصباح نمشي نتريني انا كنت ب 46 لله في سبيل الله
تعرف حاجه اللي كنت تعطف شوف رجليك يا سلام. Alors tu vois c'est برادة في l'étudiant ماروكان ما عندكمش غير جو بونس كو بوتيت با كو سور هذا الملتقى هذا والملتقى ديال افريل كتخدموا طول العام شنو الحوايج الاخرين اللي كديروا من غير La première des choses, on s'est rendu compte après les premières années d'exercice, on a commencé le premier salon en 91 et on s'est rendu compte que beaucoup de jeunes des régions et sous-régions n'ont pas accès à l'information. Ouais. Parce que notre métier ou notre cœur de métier, c'est l'information et l'aide à l'orientation. Ce qui est déjà énorme. Donc, à partir de ce constat, on a essayé de nous rapprocher des jeunes dans les régions. Et donc, on a multiplié les petits salons, les petits forums, je dirais, dans les différentes villes du royaume, exactement. À savoir 16 villes. Et je ne vous cache pas qu'en 96, quand on a eu l'honneur d'être sous le haut patronage du roi, c'est un réconfort, c'est une reconnaissance, c'est une obligation, c'est un poids qui nous a confirmé dans notre vocation. C'est-à-dire que ce qu'on faisait était loin d'être anodin et... Non, mais c'est important, la reconnaissance est importante quand vous faites quelque chose, quand vous innovez aussi. Il est important qu'on vous dise que vous êtes dans le bon chemin, développez. Et c'est des catalyseurs dans la vie que vous rencontrez qui font que vous travaillez pour améliorer la prestation et donner donc aux jeunes le maximum de chances qui فوقتنا كيخصك تسافر باش يعطيوك فوتوكوبي ديال une stencil. Exactement. D'abord aujourd'hui, alhamdoulilah, l'information elle est proche de tout le monde et les forums répondent à notre culture aussi. Nous sommes des gens de contact. كنبغيو نتلاقاو مع الناس نهضروا مع الناس, l'information douce de bouche à oreille. C'est ce qui fait le succès de ces forums aujourd'hui. عمي نسوق واحد السؤال. تفضل. سي برادة لما كيشبه بطريقة الهضرة ديالو وشوية فيزيكمون شوية ولكن بطريقة الهضرة يلا عمي تكيس والله لا وزير لا ماشي وزير لا إعلامي وصحفي ماشي سميتو سليم ولا سميتو عمر سليم ميدي عمر سليم بونجور بطريقة الهضرة الله يودي الله يعمر هذا جادور عمر عجيب. Merci beaucoup سي برادة صفو عليك le patron l'organisateur du forum de l'étudiant حنا راجعين تفضل. Un petit mot de dire bravo à Cheda FM qui nous accompagne dans tous nos forums, de être ce relais et plutôt cette force de communication auprès des jeunes. Tabarakallah alaikum et je vous applaudis. الله يحفظك يا ميرسي بوكو. انا غير حاجه وحده نقولها بشويه ماشي فورم في البريزيل ولا شي حاجه